Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, gimana kabarnya? Kembali lagi dengan saya, Mas Debe. Sebelumnya maaf ya, kemarin tidak upload video soalnya kondisi stamina saya lagi gak bagus ya. Jadi buat teman-teman, jaga kesehatannya, jangan lupa makan ya. Olahraga paling penting. Saya juga ini faktor ya kurang olahraga gitu kan, jadinya terkena sedikit problem, tapi gak apa-apa, sekarang udah sehat. Hari ini kita akan mengeksplor malam lagi. Kita akan mencoba mengeksplor ke makam ya, siapa tahu dapat. Lanjut. Oke ya, kita lanjut. Dan saya ini berada di lokasi ya, dimana kemarin sempat lihat ada yang terbang dari atas, terbang putih melayang ke sini, nggak tahu apa ya. Dan kita coba ke sini. Nah, ya. Ini hutan ya, kalian bisa lihat. Yuk kita lanjut ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjut ya ke area pemakaman. Nah, ini ada satu pemakaman. Ini kayaknya pemakaman keluarga. Nah guys, ini kita udah masuk ke pemakaman ya, pemakaman umum. Nah, ini this is a real pemakaman. Kalian bisa lihat sendiri ya, ini pemakaman. Dan di sini kabut mulai muncul ya, dingin banget. Kabut sudah mulai tebal banget. Sekarang saya udah di area pemakaman. Kita bareng juga sama Mang Udin. Kita dua emot lagi ya. Kita nggak bohong, kita berada di area pemakaman sekarang. Nah, ini pemakamannya. Dan yang waktu itu sempat ada penampakan di area sini ya. Karena kemarin waktu saya live di... Nah, kita bikin video lagi di sini, siapa tahu kita dapat ya. Bantu doanya. Ayo guys, lanjut ya pelan-pelan. Ya, yuk. Di sini dingin banget semua. Kalian harus merasakan sensasinya. Ini benar real, this is a real pemakaman umum. Oke, bantu up lagi live-nya, Bray. Guys, kita lanjut. Kita berada di tengah-tengah pemakaman. Kalian bisa lihat pemakaman. Dan kebenaran juga di sini kemarin baru ada yang meninggal ya. Jadi ini agak sedikit horor ya.
soalnya ada yang meninggal juga di sini baru, dan kita di sini mau jam 12 ya, baru setengah 11 kita berada di pemakaman. Nah, ini pemakamannya. Nah, ini pohon beringin ya, kalian bisa lihat ini pohon beringin. Nah, bentar. Nah, ini pohon beringin ya. Saya akan coba stay di sini ya. Ini pohon beringin. Nah, ini. Nah, ini. Oke Bray, bantu up juga Bray, bantu like dan share nya juga Bray, bantu up juga Bray. Kok ngeblur? Ya Bray, fokusnya gerak-gerak terus Bray, kameranya fokusnya Bray, gerak-gerak Kita terus. lanjut lagi explore. Dan barusan tadi nggak record ya, ada suara jeritan di arah sini nih, kayak yang kesakitan kayak gitu nih. Dan ini kita masih tetap ya di pemakaman umum. Dan untuk yang kuburan baru, saya juga lupa di mana tempatnya, soalnya waktu pemakaman saya lagi sakit ya. Waktu penguburan proses saya lagi sakit, jadi gak ikut, jadi gak tahu di mana tempat kuburan barunya. Dan tadi ada suara juga dari sana, suara teriakan. Dan walau alam ya, kita gak tahu itu apa. Kita harus hati-hati juga, takutnya nginjek makam ya, karena di sini pemakamannya ada yang pakai batu itu, jadi gak kelihatan. Nah, dulu juga saya sempat explore ya, waktu pertama di sini ada penampakannya baju putih, cuman gak tahu apa ya, arahnya dari sini nih, dari pohon ini nih. Nah, yang ini, tapi sekarang nggak ada ya. Nah, yang di sini tuh pohon ini semua pohon bambu. Nah, dan di sini juga masih berkeliaran anjing-anjing liar ya. Ini bukan anjing kampung atau semacamnya, ini benar anjing hutan. Tidak seperti yang lain ya Bray, jadi maaf. Nah, kita juga lewat ini nih, pasaran. Jadi kita nggak terlalu juga megang prinsip itu Bray. Jadi kalau saya prinsipnya terserah mereka gitu kan, mau nampakin ke kita apa gitu. Valuable.
Bray, apa kita pulang dulu guys. Ya guys, mungkin untuk video kali ini dicukupkan sekian. Terima kasih yang udah mampir. Jangan lupa support channel saya biar tambah semangat lagi untuk membuat konten ya. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe. See you the next video. Bye bye. Wah.